Shabbat Shalom. Shalom Aleichem. Kamurayawan para itong tagsa nga kinabuhi. Ito niya na para siya akari. So, kaim. Ananay ni kaim. Nadiri kaim. Ini example niya. Kaim nadiri. Let's imagine nga kaim maniyanan nadiri yang magkamiada hiya hin bike nga waray helmet. Nga paano man niya iyayakan iya anak nga kailangan talaga may helmet, Siyempre, mayakan hiya iya anak nga, kaim. Hindi ka pwede mamatit bike ha kung waray kuan helmet kay bayan ka madisgrasya, they are safe. Or mayakan niya nga before ka magbinag bike, una-una na hinabukan ani mo sangkay nga kami adin aksidente kay wari magsulutin helmet na kunudan niya ulo ngan na hospital kay kung nagkuhan niya nagsulot lang helmet di rin sana nauntugan niya ulo di rin sana nagkakamadahin dugo-dugo niya ulo sanglit be smart pagsulutin helmet so haduhang kuan suggestion ni anak hain man na duha nga mag work para ni anak na ikay siyempre ani kaduha an mamatihihan iya nanay kay man kuan nya i-imagine man niya kung ang gravity han aksidente nga nabuhan niya sangkay nga walay nagsuot ng helmet so kasi dili nga maupit waray helmet kay kuan ano ka pa iton nakukunit ulo waray makukan waray protection it ulo mga ospital so sugad gihap ang warning ang hiya siya ginwarningan hi aron nga kung may da padi kohen nga makadtuha Kodesh HaKodashim Holy of Holies mamamatay iya ginyaknan nga iya ginyaknan hi aron hadto nga kuan pamaagihan namatayan niya duhang anak na nadavngan hi aviho kay ang duduhan niya nga anak nga mga kohen pwede lang maging kohen mga anak na tikang kan Aharon pero damoy Levites tribe of Levi tikang Shevet Levi pero mga magiging kohen la mga priest mga anak lang nagtikang kan Aharon yan namatay ang duduhan niyang anak nadavngan aviho kay karoy gandudo magdarahin kalayo ngadto ha misbeyak an holy and gold altar nga supposedly diri ra allowed so gimpanish siya ra pinagihin kuan namatay siya kan era kalag kumawasan era lawas kay nasunog hira so asya to na so han ginwarningan ni Aaron hang Ginoo ni Hashem at gihap nga adlaw namatayan iya duha nga anak so na-realize niya kung gaano ka-importante at pagsunod at balaod at mishkan kuntiya tent in the desert holy tent in the desert kung hainit divine presence at Ginoo nag-i-stay so
kay ang mga Israelites nakadto pa man adto kuan desert, dapat pa man lahara kuan ha promised land ha Israel, waray pa holy temple, so ang dati miskan laanay. So yan na na-realize ni Aaron nga kung gaano dapat maging very very careful para ano ka pa iton, para pagsunod it balaod nga nga diri dapat it mga kohen nga masab nga to kodesh kodashim diri pwede kay diri ra allowed. Hi Aaron bisan niyalat alod nga to kodesh kodashim diri ya pero amin tinakakadto holy of holies parte hit mishkan nakakausalaya beses makakasakob kada layong Kippur, Day of Repentance. Pero diri ibig sabihin nga kung adlaw hit yung Kippur, pwede laya mag sumakob-sakob la ngan mga di. So, Aaron kinyak ng gihap kung ano iya bubuhaton na Mishkan or Habit HaMikdash on kuan yung Kippur, Abodat yung Kippur, or service during Holy Service nga dahit yung Kippur. Diri pwede sumakubha kul sa kodashim nga waray lang niya nga mga nga dalaya makatulaya kudish kodashim kung parte lahan service holy service abodat yung Kippur, holy service it yung Kippur. So ang Kohen Gadol iya gimbubuhatan ng holy service ang yung Kippur ngan ha kuan Bet HaMikdash holy temple para magdarahin pagpasaylo hit Ginoo para hit iya mga tawo ang mga Israelites. Kung Bet HaMikdash at Holy Temple ma-rebuild it Kohen Gadol la it pwede magbuhat hit kuan pwede it Kohen Gadol la it pwede sa magmuta kodashim para magbuhatin abodat yung Kippur or Holy Service it yung Kippur. Imagine na naton nga kung ano't mga buraton at mga Kohen Gadol ha kuan ha adlaw hit yung Kippur ha kuan Bet HaMikdash. Imagine naton nga alay ta future ato na imagine nga ato nga time and Moshiach messenger of God and son of David hadihan Israel na tapos natindog na an kuan Bet HaMikdash and third temple kay duha pa man lang nga temple first na temple ginrobahan Babylon, ang ikaduha nga temple ginrobahan mga Romano. So imagine na naton nga yung Kippur katapos may na rebuild na ang Bet HaMikdash ang third temple tapos ang Mashiach na. So ang Mashiach umabot na nga ang mga natanan na mga Israelites bumalik na nga to Eretz Israel. Tapos ang bugos nga kalibutan ha United Nation nag-convene katapos nagpasaharahin resolution nga i Hashem it usala
nga nag-uusaan lang nga Ginoo. Katapos ang Betamikdash na kuan na rebuild, tapos sa tanan nga mga kuan, mga gera, waray na, natapos na. Waray na gyud anti-Semitism. So maron kita nga may hinabuhiton nga tapos na hinabo na. So dili kita makatukuhan mga synagogue o shul, makatukuhan nga tuwa Betamikdash nga tun Holy Temple para magkita, magtambong para hanabodat yung Kippur or Holy Service on yung Kippur nga gin papanguluhanan Kohen Gadol. Asya itong pinakasyahan nga yung Kippur, abodat yung Kippur, Betamikdash for almost 2,000 years. Grabe ka exciting nga aadto kita nakatambong. May datutulo nga type sit aboda or service it yung Kippur. Once nga it service is na nahimo na nahimo na so may datulong type service, holy service yung Kippur. Ansyahan nga service, ang normal nga service nga holy service nga gininghimo everyday, bugos nga tuig, so siya tatsahan. So ginihimo lagapit nga dat yung Kippur. Ikaduha nga service ang ginihimo nga special na talaga para yung Kippur. Na gimbubuhat nga to courtyard ang Mishkan or Betamikdash. Ang ikatulo, ang abodat yung Kippur nga ginbubuhat sa Sakub het Mishkan or Betamikdash building. So ang Kohen Gadol nakasulutian niya regular nga panapton nga iyagin regular nga panapton nga iyagin perform kada adlaw nga patigapan kanang yung Kippur courtyard abodat or services. Pero aniya pag-performan special nga yung Kippur services sa kubit Mishkan or Betamikdash or Holy Temple, iya susulot special nga pure nga busag nga panapton nga parahit Kohen Gadol. So yan na istoryahan natin kung gaano kabaraan yung Kippur nga holy service nga it Kohen Gadol iyaging bubuhat sa kubit Mishkan or Betamikdash or Holy Temple. So nakikita naton nga ang Kohen Gadol naglalakaton tipakadtuhan large tipakadtuhan dako nga kuan ang Kohen Gadol ang high priest naglalakaton tipakadtuhan dako nga lalaki nga baka nga large bull nga natindog nga adtuhan hilaga nga sidehan courtyard hirani ngadtuhan area between Misbeach and Holy Altar and Golden Altar nga Betamikdash building. So it faces the Sarakbanan building. Ang iya ginigbawi stretch out niya iya ginunat niya kamot duha nga kamot nga niya gingkadtong bull nga tuhan lalaki nga baka, tas iya gindunan ang ulo, tas iya gimbuhatan bidoy or an bidoy or confessing iya sala pati iya pamilya sala, tas iya
ani boses dako ngan ma mababatian mo it boses nga full of regret nga natanan nga nagtambong nababatian kung ano tiya giniyayakan nga klaro nga na kaniya na nagtutok he cries out kumbaga nagyayak niya from the bottom of the bottom itiya kasing ana Hashem hatasi aviti pashati lefaneka ani oviti kumbaga nasing niya please Hashem I sin accidentally I sin on purpose nag-rebuild ako imo pati na akong pamilya please Hashem pasaylo kami ng mga accidental nga sala pati ang mga sala nga ginhimo namo ng purpose pati ang salahan rebellion nga akong nabuhat before you pati na akong pamilya tapos kita na kung kita ano kapahiton natukdaw kita nga tapos napabatayan nato ng kanan high priest tuok nga nagkukumpisan iya sa sipa nababatian mo itawo it ko hingadol nga nagkukumpisan iya sa laha atubangan hit Ginoo bow down nagbabow down niya nga stretch iya stretch out nga daha kwan ano ka pa ito stretching out on the floor kumbaga na kwan niya na kwan niya nga to nahapa iya nga dahit kwan salog tapos iya ulo nga kada kwan ground pati gyapon together with kuan hundred of thousand nga mga Israelites nga sabay-sabay natin gingayakan nga Baruch Shem Kivod Maloto Leolam Baed Baruch Shem Kivod Maloto Leolam Baed ibig sabihin Baruch means bless, Shem means name, bless is the name, Kivod Malhoto, glorious kingdom, Leolam Baed, forever and ever. So bless is the name of your Shem, glorious kingdom, forever and ever. So grabe ang sound an Israelites prayer nga ang bugos nga atmosphere bagan naabrihan ng langit ba so siya na hinabo kada kuan nga it going God the high priest nagbubuhat in bidoy or confession or prayer of confession nga iya gin may mention ng ngaran ng Ginoo so ang pagkunato nas stand up ato na hinumduman ang last year nga ato kita kuan nakauta shul or synagogue nga during ang Yom Kippur anasan nagyayakan iya ginre-repeat ang Musaf Tefillot ngan iya ginyayakan ang confession ng Kohen Gadol gamit ang ngaran ng Ginoo Hashem's name na kung kita nagbabaw down kita nga to we bow down to the floor babaw down kita nga daha kuan sa logo nga nayakan kita nga siya to nga Baruch Shem Kibod Malato Leolam Baed blessed is the name of Hashem. Blessed is the name of His glorious kingdom forever and ever. So siya ito. So imagine natin nga nagjo-journey kita. Baruch Hashem. Umabot na ang Moshiach na ako'y nakita sa Israel. Nga ato nakita Jerusalem nga natang ini na hinabo in real time tapos ang holy service ang Yom Kippur grabe ka exciting most important nakikita natin kung ano ang
anay nabo nga na-inspire tatong kasing-kasing para mangaro yung pasaylo at mga sala. Pero may danahin na po, something happened. And going gadol nagtitipakad to nga tuhan hilagang nga partihan hilagang nga partihan altar tipakad to hiya ngadtuhan duha nga kambing nga natukdaw. Pagkatapos, interestingly, ang duduha nga kambing pagpareho bagan magkambal. Pero dere hera kambal. Pero gimpili hera kay magpareha sira ere tsura. Ngan ginpalit kay pera sabay hera ginpalit parahan the same nga presyo gap. So para sira nila tsura ginpalit hera same nga oras, same manera price. Ang kuhing gadol naglalakaton diri la magusaan. May dani kaupot nga duha nga holy nga Israelites, duha nga kohen nga ano ka pa iton, mga assistant terahan kohen gadol. So, mada walking on his right, asya niya kuan an assistant ng kohen gadol. Tas on kuan dan iya wala nga side an high priest ng kohen gadol an kuan Rosh Bet Ab and head of the family kuhanim nga nagtatrabaho para adto nga semana ngadtuhan kuan Bet Hamikdash. So hera nga tulo naglalakat tipakadtohan duha nga kambing nga nakatuktaw. Tapos heraning nga parte may duha nga kuan, may duha nga decorated nga wooden box. So may ang duha nga decorated na wooden box may duha nga kuan blokehin kuan na gold. So datawag nga kuan lottery tickets. So ang kohen gadol gagamiton inin duha nga blokehin gold para masabtan kung hain nga kambing ihimuon para kuan offer ngadto it Ginoo. Asya ito sa himuon nga offer ngadto it Ginoo para itiya duko ikatuha kodashim nga tahula voles nga kung ano nga kung hain nga goat liwat ihuhulog ngadto hit bangin ngadto desierto clip in the desert da Azazel bagay niya asya ito nga may dakita kasabihan nga ano ka nagkupan di adit akong computer ko maayak na ko basta adit akon pero di ko lang kung but so siya na ito so siya lang kay di ko pa na ikukuhan so dudo nga kambing nga magkapareho parehas nga tayo maging palit parehas ang presyo may duha nga box lottery tickets kay pipilion kung hain na duha nga kambing haira nga duha ihuhulog ngadto kuan ihuhulog ngadto hit bangin ihinoy
kuan himuon nga kuan nga nga offering himon offering nga iya dugo kuan sprinkle nga tuha kuan Kodashim kuan ano ka pa iton Betamekdash or Mishkan. So ang duduha nga black ang nga gold nakablock may nakasurat nga Lashem, ibig sabihin for Hashem. As ano sa liwat nga blokehan gold may nakasurat nga La Azazel or for Azazel. Yan na ang Kohen Gadol iya ikukunan niya kamot na duha nga tanwotin box. He takes ang duha nga 2 blocks of gold on each hand aniya duha nga kamot tapos wala nga to nga kamot ano tapos ang kambing nga usa na kada niya left ano sa kambing nakada niya right ging kukan kakaptanan duha nga iya assistant na mga Kohen. So kung ano't nakasurat tasyat may nabo. Kung yumakal nga for Hashem and for Hashem na kuan asya nakasulat nga tuan iya right hand. So kung ando nga black igbaw ni hit ko kung ang black nakasurat nga for Hashem or Lashem maya kan aniya assistant nga adhan niya kon right side hand Kohen Gadol maya kaniya nga may master Kohen Gadol igbaway mo right hand. Pero kung for kuan luwat ng dalawat for Hashem. Pero kung dalawat nga dahan left and kuan and for Hashem or Lashem maya kan naluwatan kuan maya kanatan Rosh Bet Ab or head of the family and Kohen nga my master Kohen Gadol raise up your left hand. So whatever kung anong nakabutang ng 2 blocks asyet kuan. So bukan lottery ticket siya. So natanan kuan mamingaw natanan nga mga nagtambo mamingaw tapos haros natanan nag-iisip kung hain nga kamot kuan iti ay igbaw right or left. So tie a red ribbon. Yan na nakita natin nga ang to nga kamot ang Kohen Gadol iya gin raise. Ibig sabihin good sign hiya. Ibig sabihin ang Shekinah and divine presence ang Ginoo hirani nga natanan malipayon iya gin butang an kuan an Lashem gold na bloke nga tuhan kambing nga dan iya right side tas iya gin butang gold na black nga tuhan kambing nga may nakakuan nakasurat nga La Azazel or for Azazel nga iya gin katuhan kambing nga nakadan iya wala nga adto nga kambing nga nakadan iya wala asya to tiguhulog ngadto hit bangin ngan ang Kohen Gadol mayakan nga Lashem katat for Hashem sin offering. So ang duha nga gold blocks ibabalik ngadton kuan babalik ngadton wooden box para gamiton na liwat para next year.
nga hagrala or lottery ceremony. So ang red ribbon ginihigot nga dahan sungayhan kambing na iguhulog matot bangin or makatuwa sa lel. Tapos another red ribbon ihigot nga tuan neck han kambing nga igo-offer nga to kanashem. So ang Kohen Gadol, kalimutan ko lang ano ba yung sabihin nito na asya itong tinikahan nga may dakita kuan nga scapegoat, diba sa scapegoat iyat ginhimo nga kuan ba may ginhimo yang rason para makalusotin iyang sa example may duha nga kuanan ang kriminal ang tulog na kriminal may daniya gin accuse nga adto nga tawo daw kuno kay so asya to tinuod asya niya ginhimo nga scapegoat para makalusotan niya sala. Sugod gapin na hinabuhi ni ang duha nga kambing an usa iguhulog nga tuhan kuan bangin ano sa igahalyad tuhan Ginoo anera destinihan do nga goat nakadepende kung ano't magawas nga dahan ang duha nga blocking nga gold nga nakadtuhan wooden box. Pero wala tong problema kay minsan ang mga kuan adtong nga goat namatay parahan kuan maghatag in honor parahan Ginoo. And minsan daw adto nga goat nga kuan ngadto bangin minsan mga kuan hera reincarnation ng mga tawo nga kailangan nera correct nga parte nera kuan ni Shama nera soul nga namatay hera parahan sanctification ng ngarang Ginoo. So ano ka pa ito reincarnation to dito. So in Kohen Gadol alla katon naluwat pakadtuhan kuan han bull lalaki nga baka inaluwat kin butongan niya duha nga kamot ngadtuhan ulohan bull nga nagkuan niya nagkumpisa niya mga sala. Yan na ani naluwat bubuhaton nagkukumpis siya parahan iya mga yan na nagkukumpis siya para umaruhin pagpasaylo para iya mga sala aniya pamilya ng para natan mga kuhanim. So once again ang Kohen Gadol talawat nahapan nila tiya salog nginaya kaniya nga Baruch Shem Kevod Maloto Lalam Baed. Blessed is the name of His glorious kingdom for all eternity. So asya to ang Kohen Gadol kukuha na ang baka gugut-guton na nga iya ang dugo kukuha nga to nga dahan usa nga bowl nga ihatag nga tuhan kuan usa nga Kohen nga i-stir ang blood until nga ready na ito gamiton. Ang mapaso nga kuan coals nga incense. Now nakikita nato ng Kohen Gadol naglalakaton ti pakadtuhan rampahan altar ang misbeyak may daniya dara-dara nga gold nga shovel pala pero gold yan nakaabot na yung atuhan bawbawan rampahan altar kumuhayahin shovel fullhan kuan usa ka pala in mapaso
nga coals o-ring tikang han sakubhan main fire nga nakadtuan altar. Tapos lumusa diya ngadtuan rampa kapot-kapot an usa ka pahla nga punuhin kuan upos babaga nga kuan babaga na o-ring iniya ito gimbutang ngadtuhan sa lughan courtyard. Ana ang Kohen Gadol umatuban nga tong Kohen nga kung diin may kapot-kapot nga gold nga shovel gihap ano man ang kakaptan ng kanang Kohen an ketoret an incense. So ang Kohen Gadol kumuha yan niya duha nga kamot ang Kohen Gadol kumuha yan duha nga punon iya kamot handful han incense or ketoret niya ito gimbutang ngadtuhan gold spoon iya gin fix apan kuan pala nga uring nga nagbabaga nga nakadan niya na kakaptanan niya tuo nga kamot iya gin scoop ano ka pa ito an spoon. So nakada niya wala nga kamot an usa nga kutsara han incense ngan bumalik ngadto ha Mikdash building. Yan ang Kohen Gadol is about to perform an highest and holiest nga abudat Yom Kippur, Holy Service of Yom Kippur. Kaya na hinikinahiya nga nagtitipasakop nga duhan Kodesh HaKodashim or Holy of Holies, pinaka-holiest patha bugos nga kalibutan. Sa kubang Kodesh HaKodashim na kadton Aaron or an table ako sa kasi nakaton Aaron nga an kuan an Ark of the Covenant nga kung diin an sakubad to an lukot ang duha nga stone tablets nga na ginatang Ginoohan nakasulat an Aseret Hadivrut and 10 Commandments nga nakatago hidden away for more than 2,000 years until nga umabot an Mashiach. So waray bisan hino allowed nga sumakob ako sa Kodesh except an high priest or Kohen Gadol. Yan bisan pa nga niya allowed sumakob nakakausala per year. Ito nga adlaw with repentance or Yom Kippur, the holiest day of the year. Nga dahan Mikdash building kung diin Kohen Gadol na lalakaton magidakuan ano ka pa iton total silence mamingon mga tawo nga tumambong tapos pati ang steps niya na asya lang nababatian kaya kay waray bisan hino nga allowed sumakop nga ton kuan waray bisan hino nga allowed nga sumakop nga ton building nga ton Mikdash kung ang Kohen Gadol nagbubuhatan kuan abudat Yom Kippur or Holy Service ng Yom Kippur ngadto sa kubhan Kodesh HaKodashim Holy of Holies. So dire nat nakikita ko na hinabo kay waray ibang ato maliban ang Kohen Gadol. Pero maaram kita kung it services Holy Service kung bubuhat. So naglalakaton yung atong Mikdash building ang Kohen Gadol umagi ang atuhan kuan golden misbeach o golden altar nakadtuan kuan menorah
and 7 kuan niya candle, cup candle, and nakatuan shulkan and kuan and bread table. So makubiyang adtuan kuda sa kudashim masirong waray laga. Tapos ang nawungahan ko yung gadol naglalamrag agihan nagbabaga nga uring nga nakaton iya pala. Pagkatapos naglalakaton niya atubangan ng aron an Ark of the Covenant, iya gimbutang an pala sa log between han pole han duha nga kuan pole han Ark of the Covenant, iya gin huwad, iya gin pours an incense tikang han gold na kutsara, gold spoon ngaton iya kamot and iya to gin pours an ketores ngadtuhan nagbabaga nga uring ngadtuhan iya right hand. Pagkatapos an smoke an aso nagtipaigbaw agihan burning han ketoret nga feels an bugos nga kuan, bugos nga room. An Kohen Gadol kuan na bumaya natin kang Holy of Holies, pakagawas niya han kuan Holy of Holies or Kodesh HaKodeshim. Ang Kohen Gadol nakakuan niya nakatukdaw ngadtuhan holy part of the building in front han paroket or han kuan curtain nga nagsiseparate from the holy tikang han Holy of Holies. Tapos iya ginagkuan niya nagampuya short prayer ngaruhiya para na tanan nga kinds of good things para han mga Israelites han ti arabot nga tuig. Nagampuya ang Ginoo para han maupay nga panlawas, livelihood, prosperity nga even han oran nga kuan diri kuman timing han oran kay minsan diri mo kailangan it oran, minsan kailangan ni it oran kung tamang tiyempo kay kung diri nga ni tamang tiyempo it oran kuan gapiya destructive gihapiya. Example, nagkukuang ka pala, nagsasabrag ka pala kuan sabod, pagkatapos ginuran diretso makusog na oran na wash out na mo sabod, so walay gamit. So nag-aaro gapi ang Kohen Gadol an high priest ang Kohen Gadol an nga sana an kuan nag-aaro yang an oran mahulog hatama nga tiyempo. So ang Kohen Gadol gumawas na hiya Mikdash building nga iya ginkuha an bowl of blood han bowl nga gini-stir sige pag in-stir han inuukay-ukayan usang nga padi an nakadang bowl nga duguhan bowl. Tapos iya ginkuha na, tapos ang Kohen Gadol bumalik ngadto Kodesh HaKodeshim dara ang bowl han dugo han kanang kuan han lalaking baka bowl nga tumindog hiya tubangan han Ark of the Covenant nga nag-sprinkle hiya gamitan niya finger in a special way. Ani yang bahin ka mo kuan
so nasing nga spoon, golden spoon, and so siya na tano. So ang sprinkling gamit an iya kuan pointer, and nga pointer nga kamot. So one sprinkle up, 7 sprinkle downward. So aniya kuan aniya tudlo, aniya pointer, aniya hintuturo, iya gikukuan ididip ngadtohan bowl of blood, katapos sprinkle niya usa ka beses nga tip egg paungan, 7 sprinkles downward. Pag nag-sprinkle hiya upward, which is makausa ka beses la, naya kaniya nga akat. Tapos ang nag-sprinkle hiya downward, which is makakapito ka beses, naya kaniya nga akat v akat, 1 plus 1. With the next sprinkle, naya kaniya nga akat ushtayim, 1 plus 2. Pagkasunod, akat v shalosh, 1 plus 3. It continues until the last sprinkling, akat vasheva, 1 plus 7. So, siyempre, sprinkle naman 1 sprinkle up, 7 sprinkle downward. So, siyempre, di rin magamitan na tanan nga dugo nga nakatukang bowl. So, iya gimbabayaan ang kuan. Babayaan niyan mga nasalin, whatever slip, iya ito yung babayaan na small gold table outside han Kodashim. Tapos gumawa na yan Mishkan building. Katapos ato na kita the second part, anakat goat. Now makikita naton nga ang Kohen Gadol di pa kadto na yang atuan kambing na napili para maging sin offering for Hashem. Katat ito iyagin kuan slaughter offering, slaughter in a right way, holy way. Iyagin saluan dugo pinaagin bowl, tapos sumakubra matiya interakod Hashem, daradaraan duguhan goat na kadan bowl. And ang Kohen Gadol iyagin sprinkle sa duguhan kambing in the same way nga iyagin buhat han duguhan lalaking bulo. Ngan bumayaya ako sa Kodashim. So, kung anong wari kagamit na dugo, and whatever slip, iyan yung bayan ng Tuhan. Second gold table, outside ang Kodashim. Katapos, outside ang Kodashim, iyaging kuha an bowl, han kanan duguhan bowl. Yan na tindog na luwatiya between the golden misbeyak ngan han paroket or han curtain. Nakatubang niya ang paroket and curtain, iyagindip sa niya finger in the blood and sprinkle ito in front of the paroket, same way nga iyagin buhat ka to Kodashim, 1 upward, 7 downward. Katapos
iya ginmix ang blood han bull nganan kambing, tapos naglakatiya ti pakadto ha Golden Misbeyak, iya gindip nila niya finger ngadtohan mix nga blood ngan iya to ginsmears ngadtohan four corners, iya ginsmear ngadtohan four corners han Golden Misbeyak, tapos nato na sprinkle na luwat niya ngadto ha Golden Misbeyak, tapos ano nasalan na dugo leftover nga blood iya ito ginspill nga 200 drain ubusan south western corner han outside han kuan outside han an altar. So medyo kuhanin niya nga okay para burato ninit mga kuhing gadol, yung burato ninit kuhing gadol. So ano sa nga kambing, so ang kuhing gadol nagtipakatuhan usa nga kambing and for asalel and scapegoat ilin si sand natun ulo han kambing may daridribon ang kambing idan iya sungay, tapos iya gin kuan ang kuhing gadol nagyakan niya ang bidoy or ang confession at tanan nga mga salahan mga children of Israel or Bini Israel, asking ang Ginoo nga to forgive them. Tapos ang kuhidol ginhatagan kambing ngadtuhan usa nga tawo na magtutugwayhan kambing ti pagawasan Bet HaMikdash and Holy Temple or kuan Mishkan, ngayon aton gikikita adto gintatanaw naton ano sa nga tawo nga gintutugwen niya ang kambing ti pakadtuan bangin, tapos ang kambing nawara na kay ginhulog ng ngadtuhan bangin to asalel. It asalel usa aton hiya nga lugar high cliff bangin Judean desert 10 miles tikang ha Jerusalem. So ini nga kambing iya daradara carrying invisible nga heavy load nga mga salahan na tanan ng Israelites. So as if naya ka ng Ginoo nga ang mga Israelites na dira mga sala, so karag niya get rid of them. So after nira sumakang ngadtuhan clip iya gindaraan kambing so siya to may daban nga iya ginhigot ngadtuhan ulo ngadtuhan sungayhan kuan red band ginigot ngadtuhan sungayhan kambing, tas ang katunga iya kuan iya ginigot ngadtuhan hirani nga bato. Pagkatapos iya so iya ginduso ang kambing nahulog, katapos
an bato, ang kambing nahulog, tas ang bato na nahulog gihap, tas nagtipak-tipak, bisan kato nga pala iya nga nahulog ngadtuan han clip bangin, ang bato nga nakahigot, di ba may higot, ginigtan nga ton may bato, tas nga nga ang sungay ginduso ang bato, siyempre nahulog gyap ang bato. Ang bato habang na tipahulog nga lang bangin, katunga-tungaan pala ang kahitasan bangin na kon na break na ang kuan bato. So may dako nga milagro nga nahinabo kay an red nga strip nga nakahigot nahimo nga pusag. So asya ning symbol nga ang Ginoo Hashem gin accept and repentance and teshuvah and red sins na nahimo na nga white and pure. And red ribbon nga nakahang at Beit HaMikdash entrance nahimo gihap nga busag. Ato nga milagro nahinabuha eksakto nga moment nga an asalel nga kambing na kung nga to desierto. Ito ang direkteto nga miraculous nga mensahe para ato natanan nga ang Ginoo ginpasaylo na kita. Yan na ang Kohen Gadol kumadto na yang atohon ball, iya ginkuan mga parte ni nga niya ginsunog ngadto ha Mizbeach altar, katasan restan offering or kuban iya ginpadarang ngadto o para sunugon han gawasan Jerusalem. Yan na habay na hinabo ang Kohen Gadol iya gin iya babasa ang Torah, iya ginbabasa ang Torah about han pisukim from this parasha and parashat Akari Mos, kundi ang Torah nagtudlo aton about ang Kohen Gadol iya baruhaton nga holy service. Iya ginbabasa ang pisukim han parashat Emor, tas iya ginbabasa ang mga samhan pisukim na atot parashat Pinkas by heart. Finishing up, ang Kohen Gadol will bring the rest of the day's Musaf Korbanot or afternoon offering nga aniba somewhere then in the morning after the tamid, iyan at bubuhaton and he will perform other services that are done every day and finally end with lighting the menorah, royal escort. Baruch Hashem, yan na nga ang Mashiach kanina. So natanan kita nag-uokoy na Eretz Israel. Di kang drudilain nga parati ang kalibutan. So nakatutakuan Beit HaMikdash, Holy Temple, Third Temple. Example, mabot ako ng Mashiach, patinog na ang Third Temple, Beit HaMikdash. So nagsusul kita, kaupudan ko nagsusul kitahan Mashiach, tipagad to Holy Temple. So ang mga tao iba-iba ang mga accent, we have different accent and kay tikan kita iba-iba nga bansa habog sa kalibutan, pero sa kita nga nasyon nga kumadaha Jerusalem. So ang bugos nga nasyon ginieskortan ng Kohen Gadol and High Priest ti pauli ang katapusan han Avodat Yom Kippur, Holy Service Yom Kippur. Nawong han Kohen Gadol shining like the sun.
He looks like an angel. At tanan nakasulutin busag. Damo nga mga tawon may daladara nga torches. Ngan habang kita na agi nakita nato ang mga bintana ang mga balay nga decorated with fancy drapes with many candles flickering in the windows. Ngan almost midnight na. Nadiri pa na ready dyan, balay ang Kohen Gadol. Afterward, umulin na kita itong tagsa-tagsa nga panimalay nga naton gintapos ang fasting kay during yung Kippur nagpa-fasting kita. May natin ka ng Kohen Gadol, sabi nga festive meal with his loved ones sa niya pamilya. And malipay hira nga grateful ra nga nag-survive ang Kohen Gadol parahan nga pagsakop ngadtuhan holiest place on earth and Kodesh HaKodashim and Holy of Holies. Asa ni nato ni imaginary journey nga tong future. Yan na, balik kita ha present. But remember, kailangan natin hulton at pag-abot at Mashiach ang mga di kita para ma-rebuild ng Beit HaMikdash nga may nabun na ito. May na po ito, pinaagit pag-aaramit Torah, pagbuhat at mitzvot, pag mamahalit kasi Israelites, and paging maupay tagsa-tagsa. And maybe, pinaghin nga ini nga ton imaginary nga story, mahinabo, vemhera veyameinu, soon in our days. So, more para siya topics. Shikote Kutz Zarekat Hutz and Haktarat Hutz. Ano sa nga tao, pwede magkuhan, dere mag-sprinklehan blood and korban, may not shake or mag-sprinklehan dugo and offering, gawasan Mishkan or Beit HaMikdash. Dere gapiya pwede magsunog in any part of an offering, gawasan Misbeach outside han Beit HaMikdash. Kisoy Hadam. After the Shikita, ano sang kosher bird or wild kosher animal, partihan niya dugo, niya spell should be covered. Ang dugo ang chicken nga ginshected at nga adlaw in the big factories are covered with earth, tatabunan. So kung nagugut-gut kitahin manok, ito yung dugo nga na spilled, kailangan tabunan. And mga materials na pwede itabon, sand, sawdust, and ashes from a wood fire. Tumalos han kosher bird that died without shikita. Kung usa nga tao nakakaputing patay nga hayop nga namatay, di pinaagin shikita or ritual slaughtering, ano sa nga tao nagiging impure or tame. Kung ano sa nga tao nakakaputing kosher bird nga namatay wala shikita, kung layapia, tahor, he's still a tahor. Pero kung itna tao nakaswalo yung pisan chicken nga namatay without shikita, at nga tao impure. Ngan pati ani yabado nahimugyap nga tame or impure. Ngan anang tame, an impure nga tao diri pwede kumaunan mga kurbanot or offering or sumakubabit HaMikdash or Holy Temple.
until nga maglublubiya kuan ritual bath or mikba ngan maging tahor after nightfall. Antora nagahatag aton listahan mga tawo nga diri pwede sumakaw, they not allowed to marry. Example, ano sa nga tawo diri pwede mag-marry iya nanay, tatay, bugto nga lalaki, bugto nga babayi, anak na lalaki, anak na babayi, ngan anak na apo nga babayi. Dalagihap permitted para usang lalaki nakig-asawa kasi lalaki or babae to babae. Nga ng punishment ni para nga sala severe hindoro. At tanan nga idol worship terribly ngan marao tinduro ng pinakagrabe nga sala. Yan na ini nga para siya nagyaya ka na aton, nagwa-warning ha aton nga may the particular evil type of idol worship nga intatawag nga Molech. So para i-worship ini nga rebulto nga ganyan nga rin nga Molech, ang mga kag-anak aniraging bubuhat anira mga anak ginahatag nira nga tuhan padi, tas in nga padi impupurusin nga bata para maglakaton nga tuhan duha nga huge nga hot bonfires. So diri la inyayakan nga padi diri ni in padi ni nga mga idol worshiper parisit mga kuan Katoliko, mga Santo Papa it na mga kapadian ni Roman Catholic iti ba pa nga kuan nga sigit sulod kung ano-ano tas damo-damot mga rebulto asya ton mga padi may the padi nga tinuod nga holy nga mga padi Cohen ang mga padihan kuan Israelite nation. Mga padi nga mga rebulto asya ton padin mga idol worship. Katagid like mga simbahan at mga Katoliko puno in mga kahoy ngin bato, marmol nga mga kuan rebulto kung ano-ano nga mga rebulto ultimo ayam, di ba? So if a person kumaan in something na disgusting, if nga tao magsusok ha. In the same way, kung Hashem nagwa-warn sa aton nga agihan grabe nga sa langat na buhat, vomited out kay kita ha, Holy Land o Earth Israel. Kay diri nga it Earth Israel, Holy Land nga diri iya nakakakuan nga it mga tawo nga nagkukoy ngadto nabubuhatin terrible nga mga bagay-bagay nga magraot nga mga bagay-bagay. So ang Ginoo nga niya preparsa ngan ang mga Israelites mga tuha exile. So Baruch Hashem. So siya to natatapos sa taton parashat Akari about bull pati duha nga look like the same nga kambing ang siyang tinikangan niton nga may mga custom nga or mga kuan nga scapegoat kitik yung ngayon nga da Bible Hebrew Bible at Tanakh Torah nga ang kambing nga mga scapegoat na siya
nagkikerry and heavy nga load ang bugos nga Israelite nation o nga giniigta na niya sungay tapos may dahigot gihap red band nga nakahigot nga itong bato tas gindodoso ang kambing tapos siya it magukuhan scapegoat para magdadarang ang mga sins siya kaya manan kambing nga ginkuan pero natayo nga nang hinabo kuhan ito Ginoo calculated tundoro it Ginoo kung may tinatawag na mga mathematician accurate it Ginoo mas labaw pa iton precise it Ginoo maaramid Ginoo itiya gimbubuhat kung diri in nga bugos nga creation diri na in order aging bugos nga kalibutan order sugad ka kuan it Ginoo waray words nga makapag-explain kung gaano kakatit Ginoo nga makukunggap naton nga ang confession Kohen Gadol nababatayan ng mga tao kita nagko-confession kita ang mga padi-padi ano ba ng mga tao nagkuha kita mga padi Hamas Israelite nation ang Kohen Gadol ang nagko-confess nga nababatayan ng mga tao na nagka-cry out yan di ka nga niya kasing-kasing nga nagko-confess niya mga sala nangangaroon pasala niya mga sala Kohen Gadol ang high priest mismo siya ito kinaibahan dayawon it Ginoo ni Abraham Isaac nga Jacob nga kaluyang gid Ginoo nga tagaan kitan maupay nga panlawas maupay nga panginabuhi mag-prosper kita nga maging successful kita nga buligan kita nga may balik itaton kuan kinabuhi at mga direksyon amen be amen